A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv zungv yiem longx nyei orqc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, dongh wuov mv la'kuqv taux ziangh hoc mbuo aengx lomh nzoih daaih naaiv buangh. Mienh muoz-doic mbuo hoqc taux ziex dauh m'sieqv dorn nyei maengc. Ih hnoi mbuo yaac aengx oix hoqc taux yietc dauh m'sieqv dorn. Hnamv daaih dongh mbuo duqv mangc yie mbuo yiem wuov gorngv waac nyei ga'naaiv fai yiem mbuo nyei com fai deix nor, mbuo yaac duqv hoqc jiex nzunc mi'aqv. Mv baac ih hnoi mbuo ganh aengx daaih hoqc nzunc orqc. Nziex maaih camv nyungc nyei dongh waac mbuo aengx oix gorngv taux fai nyungc baav se daaih hnangv loz nor, mv baac Ziouv nyei waac mbuo haaix zanc mangc, haaix zanc nzamc ninh daaih maaih ninh dorngx nzamc nyei orqc. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndo waac, yietc dauh m'sieqv dorn heuc Laa^hapc. Ninh se mv zeiz Yiutai Mienh, ninh se benx Janx. Mv baac dangh mbuo hoqc taux ninh nyei maengc gorngv mangc gaax dauh m'sieqv dorn, ninh maaih haaix nyungc sienx fim, ninh maaih haaix nyungc maengc orqc. Jaa-ndaangc mbuo hoqc taux ih hnoi nyei jauv nor, mangc gaax mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh waac gorngv lou. Lou naaic haaix jangx mingh zorqv daaih nyungc eix leiz orqc. Se gorngv yie buatc nyungc ga'naaiv hnangv nor yiem naaiv daaih, yie naaic gaax ninh, meih mingh haaix ndau lou daaih laeh? Se mingh haaix ndau zorqv daaih fai, mingh haaix ndau lom daaih fai, mingh haaix ndau nyopv daaih fai, wuov nyungc orqc. Mbuo mienh gorngv lou se zorqv wuov nyungc eix leiz wuov. Mv baac ninh se benx haaix jangx aengx benx diqv dien ganh nyungc waac fai ganh nyungc eix leiz wuov nyungc, mv baac se daaih fih hnangv nyei. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc oc. Liuz aav dangh mbuo aengx daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Zuqc zoux doz, weic laaix caux Ziouv nyei gong, ei jienv Ging-Sou Ziouv nyei waac zoux, haih buangh zuqc kouv mienh daaih nzauh yie maiv dungx nyei. A'hneiv gorngv Ziouv nyei waac, kaux Ziouv nyei qaqv buov hungh hatc maaz, Ziouv yaac oix jaa hnamv noic bun meih bungx laangc. A'hneiv ginv Ziouv nyei njang caux hnamv bun taux ganh dauh. Dongh buangv kouv gauh gengh mouc ndau kaux ziangh maengc youh nzauh, maiv hiuv Tin-Hungh ziouc ceng fungx. Dongh hiuv Tin-Hungh nyei mienh, cuotv mingh zoux gong, buangv waaic fai longx, weic Ziouv nyei gong maiv dungx ndortv hnyouv. Zuqc zoux doz, weic laaix caux Ziouv nyei gong, ei jienv Ging-Sou Ziouv nyei waac zoux, haih buangh zuqc kouv mienh daaih nzauh yie maiv dungx nyei. A'hneiv gorngv Ziouv nyei waac, kaux Ziouv nyei qaqv buov hungh hatc maaz, Ziouv yaac oix jaa hnamv noic bun meih bungx laangc. A'hneiv ginv Ziouv nyei njang caux hnamv bun taux ganh dauh. Dongh buangv kouv gauh gengh mouc ndau kaux ziangh maengc youh nzauh, maiv hiuv Tin-Hungh ziouc ceng fungx. Dongh hiuv Tin-Hungh nyei mienh, cuotv mingh zoux gong, buangv waaic fai longx, weic Ziouv nyei gong maiv dungx ndortv hnyouv. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo mangc gaax, Laa^hapc njoux caaiv juoqv nyei mienh. Dongh yiem Yo^su^waa nyei ziangh hoc, Yo^su^waa mv norm ziangh hoc naaiv se dongh waac Mose jiex seix mi'aqv. Mose se dorh Yiutai Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung daaih, dorh jienv jauv ninh mbuo daaih weic bun ninh mbuo bieqc waac Ziouv laengz nyei ngaengc waac norm deic-bung. Mv baac Mose guei seix mi'aqv, ninh mv duqv daaih. Liuz aeqv, maaih dauh Yo^su^waa benx waac nzipc torngx mienh, ninh daaih div Mose dorh waac I^saa^laa^en Mienh bieqc deic-bung. Dongh ninh mbuo mv gaengh bieqc nyei ziangh hoc ninh mbuo yiem ga'nyiec taux fatv aqv. Aav lamh deix bieqc nor, ninh mbuo zuqc paaiv deix mienh mingh zaah mangc, mingh samx mangc gaax gu'nyuoz deic-bung maaih haaix nyungc wuonv nyei dorngx, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih bieqc mingh caangv duqv. Yo^su^waa ziouc paaiv i laanh mienh yiem ninh mbuo nyei dorngx bingx jienv mingh caaiv juoqv. Ninh gorngv oix zuqc mingh zaah mangc wuov norm deic-bung, lengc jeiv nyei zaah mangc Ye^li^ko Zingh. Naaiv deix i laanh mienh ziouc mingh aqv. Mingh taux ninh mbuo bieqc dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, mbuox heuc Laa^hapc nyei biauv. Ninh mbuo bieqc Laa^hapc nyei biauv liuz ninh mbuo hitv wuov. Maaih mienh mbuox Ye^li^ko Zingh nyei hungh diex, Mangc gaax, ih muonz maaih deix I^saa^laa^en Mienh nyei m'jangc dorn daaih naaiv weic zaah deic-bung. Ye^li^ko Zingh nyei hungh ziouc paaiv mienh mingh mbuox Laa^hapc, Daaih meih naaiv aengx bieqc meih nyei biauv wuov deix mienh oix zuqc zorqv daaih, weic zuqc ninh mbuo daaih zaah mbuo nyei deic-bung. Mienh muoz-doic aac, Yo^su^waa paaiv i dauh m'jangc dorn. Ninh funx gorngv, Maaih daamv, maaih banh zeic, sin zaangc henv wangc siangx nyei, bun ninh mbuo mingh zaah deic-bung liuz, lengc jeiv nyei heuc ninh mbuo mingh zaah wuov Ye^li^ko Zingh. Ye^li^ko se benx yietc norm zingh hlo nyei, zingh laatc yaac hlang nyei, wuonv nyei. Liuz mv deix i laanh mienh ziouc za'gengh cuotv jauv mingh aqv. Ging-Sou gorngv mingh taux ninh mbuo bieqc wuov maaic sin nyei m'sieqv dorn wuov dauh Laa^hapc nyei biauv liuz, ninh mbuo ziouc dingh wuov mi'aqv. Mv deix i dauh m'jangc dorn nziex ninh mbuo daaih gan zingh bieqc, yietv bieqc daaih nyei ziangh hoc, yaac nziex buangh jienv norm biauv fai mbuo mv hiuv. Liuz, mv dauh m'sieqv dorn yaac bun ninh mbuo bieqc ninh nyei biauv, weic zuqc ninh benx maaic sin nyei m'sieqv dorn. Mbuo gorngv maaic sin nyei mienh aah, mienh mangc piex, mienh mangc zanc haic, gorngv nyungc gong naaic se aiv haic, laih hlopv haic. Liuz mv maaih haaix dauh oix, mv baac mv dauh m'sieqv dorn ninh benx zoux nyungc gong nyei mienh. Liuz nor, ninh buatc mv deix i laanh mienh taux, ninh ziouc bun mv deix i laanh mienh bieqc ninh nyei biauv. Mbuo yaac mv hiuv gorngv mv deix i laanh m'jangc dorn ninh mbuo bangc mv dauh m'sieqv dorn nyei gong-mengh aeqv, bieqc norm biauv fai weic haih bingx duqv mbueix. Mv baac bieqc daaih yaac daaih bingx mv mbueix lorqc, weic zuqc mienh zungv buatc mi'aqv. Mienh buatc liuz, mienh mingh gox fai mingh mbuox wuov hungh diex. Ninh mbuo zingh nyei hungh diex ziouc paaiv mienh mingh heuc Laa^hapc gorngv, Maaih m'jangc dorn daaih bieqc meih nyei biauv wuov, haih zuqc zorqv cuotv daaih naaic ninh mbuo benx zaah deic-bung nyei mienh. Mv baac Laa^hapc ninh hnangv daaih nor gorngv. Laa^hapc gorngv, Deix mienh gengh daaih nyei, mv baac jangv aav lamh hmuangx naaiv. Dongh mienh aav lamh guon zingh gaengh nyei ziangh hoc ninh mbuo cuotv mi'aqv. Ninh mingh haaix bung yie yaac mv hiuv. Mbuo gaanv jienv zunc mangc gaax, nziex haih zunc duqv zaaic nyei mv bei. Mv baac gengh zien nor, Laa^hapc dorh mv deix i dauh m'jangc dorn mingh bingx mi'aqv. Ninh dorh faaux gu'nguaaic ninh nyei biauv-ngorh mingh bingx jienv wuov ninh mbuo pui la'maah guaengv nyei ga'ndiev maengx aqv. Mbuo mangc gaax mv dauh m'sieqv dorn zoux nyei sic. Ninh se haaix jangx benx nduqc dauh m'sieqv dorn dongh wuov ninh ganh zoux gong lorz nyanc. Liuz haaix jangx ninh mv maaih m'jangc dorn hnamv daaih, ninh zoux mv nyungc gong naaic ninh mv haih maaih m'jangc dorn. Ninh ganh nduqc dauh m'sieqv dorn, liangx maaih ninh nyei muoz-doic cien-ceqv nyei mv baac norm biauv se ninh ganh zoux bieqc-ziouv nyungc wuov. Weic zuqc mbuo buatc ninh zipv mv deix mienh bieqc daaih yaac tengx beu mv deix mienh nyei maengc, mv buatc maaih haaix dauh daaih cuotv liuz ninh ganh. Mv deix i dauh m'jangc dorn daaih taux bieqc ninh biauv yaac maaih mienh buatc. Wuov deix mienh ziouc dorh mingh gorngv mbuox ninh mbuo nyei hungh diex. Hungh diex ziouc paaiv mienh daaih aqv. Daaih taux mbuox Laa^hapc zorqv mv deix i dauh mienh cuotv daaih, weic zuqc ninh mbuo benx mbuo nyei win-wangv. Ninh mbuo daaih zaah mbuo nyei deic-bung naaic, mbuo oix zuqc zorqv cuotv daaih, mv dungx liouh fai mv dungx bingx ninh mbuo nyei maengc. Mv baac Laa^hapc dorh mv deix i dauh mienh bingx mi'aqv orqc. Ninh gorngv, Gengh maaih mienh daaih yiem naaiv nyei, mv baac ninh mbuo yiem haaix daaih yie mv hiuv, mbuo duqv haaix dauh ninh mv hiuv. Mv baac gengh zien ninh hiuv nyei lorqc, mv baac norm hoc ninh hnangv nor gorngv. Yie ganh hnamv daaih baeng daaih taux nyei ziangh hoc, Laa^hapc zungv tiux cuotv daaih zipv nziex souv jienv gaengh ndaangc fai torngv jienv gaengh, mv bun baeng bieqc liuz mbuox caux wuov deix gorngv waac. Laa^hapc mbuox wuov deix gorngv, oix zuqc gaanv jienv zunc, m'nziex haih zunc duqv zaaih mv bei. Yie hnamv daaih m'nziex Laa^hapc ninh buatc gorngv, naaiv yaac aav lamh nziemx aqv. Aav lamh taux ziangh hoc ndau wuov ninh mbuo guon zingh gaengh nyei ziangh hoc. Ninh gorngv heuc wuov deix mienh, wuov deix mingh zunc mangc gaax, m'nziex haih zunc duqv zaaih mv bei. Se gorngv benx hnangv mbuo gorngv nyungc mienh nor, mbuo zuqc cuotv mingh zunc aqv. Ninh gorngv nyei waac se hnangv jangx ninh tengx jienv ninh ganh nyei mienh zunc ninh mbuo nyei win-wangv. Liuz aeqv, Ging-Sou gorngv, zunc nyei mienh yietv cuotv zingh mingh, mienh ziouc guon jienv zingh gaengh aqv. Ziangh hoc za'gengh kaav diqv dien mi'aqv orqc. Se gorngv aengx donc dangh nor, guon jienv zingh gaengh ninh mbuo yaac mv haih cuotv. Mv baac naaiv ninh mbuo yietv cuotv mingh, mbuo mienh gorngv yietv piatv gu'kuotv mingh hnangv, zingh gaengh ziouc liemh zeih guon jienv aqv. Zunc nyei mienh ziouc zunc lorz ganh nyei jauv mingh, zunc jienv mingh, gan jienv ninh mbuo nyei jauv-bouc mingh. Mv baac naaiv deix i laanh mienh yiem gu'nguaaic, Laa^hapc nyei biauv-ngorh gu'nguaaic. Biauv-ngorh se mbuo gorngv taux ninh mbuo nyei biauv naaic, baengh nyei, yuonh nyei. Gu'nguaaic naaic ninh mbuo haih mbenc hnaangx nyanc fai yiem naaic zipv kaeqv lo haaix, yiem naaic hopv wuom lo haaix, zoux haaix nyungc yaac duqv nyei. Naaiv Laa^hapc mbuo nyei biauv-ngorh, ninh puix jienv la'maah ndie nyei guaengv, yiem jienv gu'nguaaic. Mbuo mangc gaax m'dauh sieqv-dorn, ninh maaih nyungc daamv, ninh laengz beu, ninh laengz njoux m'deix i dauh m'jangc dorn. Mv gunv ninh ganh nduqc dauh m'sieqv-dorn, ninh mv gamh nziex hungh diex nyei waac, ninh mv gamh nziex janx-baeng, ninh yaac mv gamh nziex ndau wuov ninh mbuo juangc laangz nyei mienh. Weic zuqc se gorngv mbuo mangc jienv mingh nor, diex hnoi mbuo ziouc buatc gorngv m'dauh m'sieqv-dorn za'gengh maaih sienx fim henv, maaih sienx fim dingc sienx wuonv m'dauh Ziouv. Ninh nyei sienx fim naaic caux I^saa^laa^en Mienh juangc sienx fim. Ninh cingx daaih mv gamh nziex. Ninh yietv buatc m'deix i dauh m'jangc dorn nyei hnamv daaih, yietv buatc hnangv ninh hiuv aqv, gorngv naaiv se mv zeiz daaih lorz sieqv nyei mienh. Naaiv benx daaih zoux nyungc baav gong, benx jienv haic nyei gong. Dongh waac ninh hnamv daaih, hnangv haaix, mv deix mienh zungv daaih oix zuqc daaih naaiv ziangx. Nziex ninh zungv haiz liuz fienx, ninh zungv zuov jienv naaiv gorngv, haaix zanc ninh mbuo deix mienh haih daaih naaiv. Se gorngv daaih nor, ninh ndongc haaix ninh zungv maaih buonc tengx jienv deix mienh zoux gong. Ziouv yaac bun deix i dauh m'jangc dorn mingh yiem ninh nyei biauv, doix jienv dongh waac maaih hnyouv tengx ninh mbuo nyei mienh. Se gorngv bieqc zuqc heh norm biauv nor, hnamv daaih bingx mv mbueiz aqv. Nziex yietv bieqc hnangv aav dangh maaih mienh daaih lorz, ninh mbuo zungv heuc cuotv daaih mv bei. Mv baac Laa^hapc se maaih hnyouv za'gengh tengx yaac njoux mv deix i dauh m'jangc dorn nyei maengc, mv bun hungh diex buatc, mv bun janx-baeng taux fatv. Ninh ganh dorh ninh ganh nyei sin daaih nqenx jienv. Wuov deix daaih lorz daaih naaic nyei ziangh hoc, Laa^hapc caux ninh mbuo gorngv. Mv baac Laa^hapc mv bun ninh mbuo bieqc, mv bun ninh mbuo sou, fai bun ninh mbuo mingh mbienv ninh nyei biauv. Se gorngv mbienv lorz nor, nziex zungv haih lorz duqv buatc nyei mv bei. Mv lorz mv baac daaih, ninh maaih ninh nyei waac gorngv, ninh zoux bun wuov deix mv zuqc gamh nziex, zoux bun wuov bingx nyei mienh yaac mv gamh nziex jiex ndaangc, lorz nyei mienh yaac mv zuqc bieqc daaih guangc ziangh hoc. Se gorngv mv deix mienh fai hungh diex paaiv daaih nyei baeng naaiv, aengx bieqc Laa^hapc nyei biauv mingh lorz dangh nor, zingh gaengh guon jienv norm muonz ninh mbuo mv haih cuotv aqv. Se gorngv zunc lorz mv deix i dauh mienh nyei baeng mv haih cuotv nor, mv deix i dauh caaiv juoqv nyei mienh yaac a'duqv cuotv aqv. Weic zuqc maaih mienh haaix jangx bungx zingh mangc jienv ninh mbuo, haaix zanc yaac zimh jienv nor, ninh mbuo gengh a'duqv mv haih dongz nyei orqc. Mv baac Ziouv bun mienh maaih buonc zoux ninh nyei gong. Naaiv se mbuo hnamv daaih naaiv za'gengh mbuoqc horngh haic. Weic haaix diuc mv deix i dauh caaiv juoqv mienh mingh dingx dauh jiex muangx nyei biauv? Weic haaix diuc mv dauh jiex muangx yaac maaih hnyouv zipv ninh mbuo, liuz maaih hnyouv zungx jienv daamv haaix jangx? Ninh gengh maaih daamv gaamv caux wuov deix mienh gorngv, gaamv gorngv-baeqc nduov wuov ninh mbuo nyei baeng. Naaiv zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv, Laa^hapc nyei hnyouv naaic ninh za'gengh funx dingc hnangv haaix Ziouv nyei mienh zungv oix hingh. Ninh ziouc mv gamh nziex ninh hnangv nor gorngv, liuz ninh aengx nduov duqv wuov deix baeng gaanv jienv cuotv jauv mingh lorz mv deix i laanh mienh. Se gorngv mv zeiz Ziouv nyei za'eix, nziex a'duqv zoux nyei. Mv baac Ziouv tengx jienv ninh nyei mienh. Liuz Ziouv yaac haih longc dongh waac maaih hnyouv mv baac mv zeiz Yiutai Mienh. Mbuo buatc gorngv yiem gorn daaih maaih Janx camv dauh nyei dongh waac caux Yiutai Mienh zanc-zanc jiex mingh jiex daaih. Laa^hapc aengx benx yietc dauh dongh waac maaih sienx fim, maaih hnyouv hnamv Ziouv, yaac maaih hnyouv sienx Ziouv laengz nyei ngaengc waac. Ninh mv nzaeng, ninh yaac mv tengx ninh nyei mienh, weic zuqc ninh nyei mienh se benx zaangc ganh nyungc zienh nyei mienh. Ninh mbuo zaangc nyei zienh se camv nyei. Ninh mbuo nyei leiz maaih ziex nyungc yaac se benx leiz-hlopv nyei. Hnangv maaih deix ninh mbuo buov ziec ninh mbuo nyei zienh naaic, ninh mbuo longc wuov fu'jueiv yietv yungz daaih nyei gu'nguaaz fai dorh mingh buov ziec bun ninh mbuo nyei zienh. Maaih ziangh hoc ninh mbuo nyei leiz dongh ninh mbuo zoux daaih weic taaih ninh mbuo zienh se bun jangc sieqv yiem jienv naaic ziec-dorngh nqa'haav hienx doic, hienx liuz duqv fu'jueiv daaih, ninh mbuo aengx buov ziec bun ninh mbuo nyei zienh. Ninh ganh buatc liuz aqv, gorngv ninh mbuo nyei zienh se mv zeiz zienh Ziouv, mv zeiz dongh wuov dauh Tin-Hungh, mv zeiz cing-nzengc wuov dauh Ziouv. Ninh nyei hnyouv naaic ninh zungv maiv caux wuov deix zaangc aqv. Zinh ndaangc mv hiuv nyei ziangh hoc se daaih gan jienv ninh mbuo zoux. Mv baac yiem naaiv mingh, ninh hiuv duqv zien jauv, hiuv duqv zien leiz nor, yie hnamv daaih ninh maiv zoux aqv. Ninh zungv goiv ninh ganh mi'aqv. Tin-Hungh bun ninh maaih nyungc hnyouv liuz, ninh ganh aengx manc-manc goiv jienv ninh ganh mingh. Dongh wuov deix zunc naaiv deix i dauh caaiv jueiv m'jangc dorn mingh wuov deix mienh mingh liuz, zingh gaengh guon jienv. Mv nzunc naaiv norm hoc dongh wuov corc nziouv nyei, wuov deix i laanh mienh mv gaengh njormh nyei ziangh hoc, Laa^hapc ziouc faaux gu'nguaaic biangh-ngorh mingh lorz ninh mbuo. Laa^hapc gorngv mbuox wuov deix mienh, Yie hiuv duqv Ziouv zungv zorqv naaiv norm deic-bung jiu bun meih mbuo. Yie mbuo yietc zungv gamh nziex haic meih mbuo. Naaiv norm guoqv nyei zuangx baeqc fingx gengh gamh nziex gau meih mbuo mba'nziu yuqc nzengc. Weic zuqc yie mbuo haiz gorngv meih mbuo biaux cuotv I^yipv Deic-Bung wuov zanc, Ziouv hnangv haaix nor yiem meih mbuo nyei nza'hmien bun koiv-siqv nqaai. Yie mbuo aengx haiz gorngv meih mbuo hnangv haaix nor zoux bun Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx wuov deix Aa^mo^lai Mienh nyei i dauh hungh. Yie yietv haiz naaiv deix sic, yie mbuo gamh nziex haic aqv, mba'nziu yuqc nzengc. Laaix meih mbuo zoux nyei sic maiv maaih yietc laanh mienh maiv gamh nziex. Ninh gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic zoux gu'nguaaic lungh caux ga'ndiev ndau nyei Ziouv. Mienh muoz-doic, ninh faaux mingh caux wuov deix i dauh m'jangc dorn gorngv. Ninh gorngv nyei waac naaic, bun cing gorngv ninh yaac zimh muangx zimh lorz taux I^saa^laa^en Mienh nyei jauv-louc. Ninh haiz mienh gorngv, dongh wuov Mose dorh jienv Yiutai Mienh jiex koiv nyei ziangh hoc se jiex koiv-nqaai, ga'ndiev ndau se benx ndau-nqaai. Wuom i bung naaic liepc faaux daaih hnangv laatc nor, hnangv zingh laatc nor, bun ninh mbuo gan jienv ndau-nqaai jiex. Naaiv za'gengh benx mbuoqc horngh haic nyei sic. Bun cing gorngv Laa^hapc ninh haiz liuz mv deix mbuoqc horngh nyei sic, ninh yaac sienx. Weic ninh sienx, ninh cingx daaih a'hneiv haic zipv mv deix i dauh mienh, weic zuqc mv deix i dauh mienh se benx I^saa^laa^en Mienh, dongh Ziouv ginv daaih nyei baeqc fingx. Ziouv yiem I^yipv Deic-Bung dorh cuotv daaih, aengx dorh jiex koiv daaih. Daaih taux naaiv ninh mbuo aengx mingh taux ziex norm dorngx, mingh zorqv duqv ziex norm, mborqv duqv ziex norm mungv daaih benx ninh mbuo nyei. Hnangv nor ninh se daaih hiuv duqv gorngv, hnangv haaix nor yaac baac, nqa'haav hingv norm mungv naaic, yie mbuo bupv mv wuonv, mv haih benx yie mbuo nyei. Hnangv haaix zungv oix zuqc benx I^saa^laa^en Mienh nyei. Ninh cingx daaih bun dorngx wuov deix i laanh mienh hitv aqv, bun deix i laanh mienh bieqc ninh biauv. Ninh yaac tengx bingx jienv. Liuz ninh ganh dangv jienv baeng, mv bun baeng bieqc biauv daaih mingh lorz mv deix mienh. Ninh ganh haih gorngv nduov deix baeng cuotv biauv mingh zunc wuov deix i laanh mienh. Ninh hiuv duqv guon zingh gaengh nyei ziangh hoc, ninh nyei daamv hlo fai ninh sienx fim dingc nyei wuonv nyei, cingx daaih haih caux wuov hungh nyei mienh gorngv oc. Hnangv jangx dangv jienv mv bun ninh mbuo bieqc mingh lorz fai mingh sou biauv. Mv baac mienh mangc fai ga'nyiec mienh buatc nor, mienh buatc gorngv, Laa^hapc se benx yietc dauh mv maaih mengh nyei mienh, maaih mengh yaac se mengh dauh waaic nyei mienh, benx aiv haic nyei m'sieqv dorn, ninh nyei gong yaac benx zaanc haic nyei m'sieqv dorn, nyeiv haic nyei mienh wuov nyungc wuov. Mv baac ninh nyei hnyouv caux sienx fim se longx haic, benx da'yietv wuov dauh. Ninh longc ninh nyei biauv zoux kuv gong, se zipv deix i dauh mienh. Liuz ninh longc ninh nyei gong-mengh zoux njoux maengc nyei dorngx. Mbuo buatc nyei fai Laa^hapc, ninh nyei biauv yiem nitv laatc zingh. Ninh bangc naaiv mienh yietv bieqc taux daaih, ninh ziouc zipv deix i dauh mienh bieqc ninh biauv, liuz tengx bingx yaac tengx beu deix i dauh mienh nyei maengc. Liuz ninh yaac bangc ninh nyei gong-mengh, waaic nyei gong-mengh naaiv, weic zuqc ninh nyei gong m'daaih zuqc maaih m'jangc dorn mingh lorz ninh. Weic naaiv ninh longc ninh nyei gong-mengh zoux njoux maengc nyei dorngx, bangc ninh maaic sin nyei biauv, bangc ninh nyei gong, bun deix i dauh m'jangc dorn bieqc daaih, weic mv haih bun mienh la'guaih gorngv naaiv gorngv wuov. Se gorngv mv deix i dauh m'jangc dorn mingh bieqc zuqc ganh norm biauv, maaih m'jangc dorn, maaih gu'nguaaz nyei mienh fai maaih fu'jueiv nyei mienh, ninh mbuo zungv a'duqv mv haih cuotv daaih nyei orqc. Weic zuqc aav dangh maaih m'jangc dorn henv, daaih maaih fu'jueiv waac camv, aav dangh maaih ninh mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, mv dauh gorngv joux, mv dauh gorngv joux nor, mv benx bingx. Mv baac mbuo mangc Laa^hapc zoux, ninh se tengx deix i dauh mienh, ninh njoux deix i dauh mienh nyei maengc. Ninh dorh ninh ganh nyei maengc, dorh ninh ganh nyei mengh beu jienv, bangc ninh mengh dauh waaic nyei dorngx, tengx mv bun mienh mingh nitv fatv deix i dauh m'jangc dorn. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Meih ganh maaih haaix nyungc nyei fai, dongh waac haih tengx zoux Ziouv nyei gong? Se gorngv mbuo zoux liangx zoux ndeic, mbuo daaih maaih gaeng-zuangx, maaih hnaangx, haih zipv kaeqv. Se gorngv meih zoux huingx, zoux biouv, zuangx biouv lo haaix, meih yaac maaih biouv, mbuo haih dorh daaih zoux Ziouv nyei gong. Fai meih maaih zipv kaeqv nyei biauv, ziex norm dorngx, ziex qongx nyei, maaih gen camv nyei, meih dorh daaih zoux Ziouv nyei gong nyei fai? Fai meih nyei gong se benx niouv cie dorh kaeqv mienh jiex naaiv jiex wuov, meih dorh meih nyei cie daaih zoux Ziouv nyei gong nyei fai? Meih nyei biauv maaih haaix nyungc meih funx daaih, dongh meih zanc-zanc longc, zanc-zanc zoux, zanc-zanc yiem nyei dorngx, haih dorh daaih zoux Ziouv nyei gong nyei fai? Fai meih nyei gong-mengh benx zuqc haaix nyungc mienh, meih haih dorh daaih tengx mienh nyei fai? Dauh baav mienh nziex mbuo benx zuqc laangh gox. Mbuo zoux nyei gong se mbuo zuqc tengx mbuo nyei laangz nyei mienh zeiz nyei saah? Se gorngv mbuo laangz nyei mienh qiemx zuqc mbuo tengx, qiemx zuqc mbuo njiec norm mbuox, qiemx zuqc norm mbuo buoz-ndoqv ndau waac mborqv yienx, fai qiemx zuqc kuaaiv mbuo nyei sou, mbuo za'gengh a'hneiv nyei, longc hnyouv nyei tengx ninh mbuo nyei fai? Fai mbuo benx zuqc haaix nyungc mienh dongh waac Ziouv haih longc mbuo zoux wuov nyungc gong, mbuo zuqc a'hneiv nyei zoux. Laa^hapc se mv zeiz haaix nyungc zaangc horngh nyei m'sieqv dorn. Ei mienh mangc se ninh benx haac horngh nyei mienh, benx ndau wuov mienh mangc zaanc, mienh zungv oix gorngv taux nyei mienh. Mv baac ninh laengz zipv naaiv deix i dauh kaeqv mienh bieqc ninh biauv daaih, ninh ganh dorh ninh nyei maengc beu. Ninh aengx faaux gu'nguaaic mingh. Liuz aeqv, caux mv deix mienh gorngv, ninh ganh gorngv orqc, gorngv, Yie hiuv duqv gorngv Ziouv hnangv haaix zungv oix zorqv mv norm deic-bung jiu bun mbuo. Hnangv nor bun cing gorngv ninh hiuv duqv gorngv mv norm deic-bung, mv norm mungv nqa'haav hingv se mv zeiz yie mbuo nyei, hnangv haaix zungv benx Yiutai Mienh nyei aqv. Ninh mbuox wuov deix mienh gorngv, Mienh gamh nziex gormx mbuo lorqc. Yie mbuo naaiv mienh yietc zungv gamh nziex gormx mbuo mba'nziu yuqc nzengc aqv. Mbuo cuotv daaih zoux nyei sic, mbuo jiez koiv nyei ziangh hoc, yietc zungv naaic taux nyei normh nzengc, yie hiuv nzengc. Ninh gorngv weic zuqc Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, zoux gu'nguaaic lungh caux ga'ndiev ndau nyei Ziouv. Mbuo mangc gaax naaiv Laa^hapc nyei sienx fim. Ninh sienx nyei jauv ninh za'gengh sienx duqv taux dorngx orqc, mv zeiz la'guaih piangv-piangv ndor gu'nguaaic hnangv, mv baac za'gengh ndo nyei, maaih nzungh nyei, maaih dorngx wuonv nyei. Ninh hiuv duqv wuov dauh Ziouv se benx gu'nguaaic lungh caux ga'ndiev ndau nyei Ziouv. Hnangv nor nor ninh mv maaih haaix nyungc zuqc gamh nziex aqv. Da'faanh lungh ndau nyei Ziouv nor bun cing gorngv nyungc-nyungc zungv benx Tin-Hungh nyei nzengc. Hnangv naaic ninh ziouc oix kaux wuov dauh Ziouv, ninh yaac oix sienx wuov dauh Ziouv. Ninh ganh aengx gorngv waac bun wuov deix i dauh m'jangc dorn hnyouv kuh yiem, fai tengx ninh mbuo zungx daamv, tengx ninh mbuo dengv jienv bun ninh mbuo sienx fim aengx gauh henv. Gorngv mienh gamh nziex gormx mbuo, hnangv naaic mbuo mv dungx gamh nziex, mbuo gunv daaih zorqv, gunv daaih caangv fai gunv daaih mborqv wuov norm zingh aqv. Weic zuqc wuov norm zingh nyei mienh aah, hnangv jangx mba'nziu yuqc nzengc. Mbuo mienh aah, da'faanh mba'nziu yuqc fai mba'nziu mau nor, mbuo mv maaih qaqv zoux haaix nyungc. Laa^hapc gorngv nyei waac se yietc joux yaac mv tengx ninh nyei mienh. Ninh gorngv nyei waac ninh tengx nzengc I^saa^laa^en Mienh, tengx nzengc wuov deix i dauh caaiv juoqv nyei mienh, zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv kuh yiem, zoux bun ninh mbuo daamv hlo, zoux bun ninh mbuo mv zuqc gamh nziex yiem naaiv deic-bung nyei mienh. Weic zuqc wuov norm deic-bung naaic ninh mbuo zingh laatc za'gengh hoz, za'gengh hlang, yaac za'gengh wuonv haic nyei. Mv baac Laa^hapc gorngv nyei waac zoux bun wuov deix i dauh m'jangc dorn mv zuqc gamh nziex duqv ndongc naaic, weic zuqc Ziouv se gauh henv. Zingh laatc yaac mv haih ndongc lungh ndau nyei Ziouv henv. Ninh mbuo nyei hungh, ninh mbuo nyei baeng yaac mv haih ndongc Ziouv henv. Weic naaiv nor wuov deix i dauh m'jangc dorn oix zuqc zungx jienv daamv, oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix yaac baac nqa'haav hingv norm deic-bung benx mbuo nyei ziangx aqv. Mbuo mv zuqc gamh nziex wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc, mbuo ziangh naaiv seix zaangc mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo yiem jienv naaiv norm dorngx se benx ndau waac nqa'haav hingv zungv oix zuqc qui, oix zuqc mietc nzengc. Ninh mv zeiz yietc liuz yiem nyei dorngx aqv. Mbuo zuqc mingh yiem ndau waac lungh ndau nyei Ziouv oix paaiv bun mbuo yiem nyei dorngx, dongh norm dorngx se gauh longx jiex. Mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv jangx mauv taux nqa'haav hingv nyei guoqv, nqa'haav hingv nyei deic-bung, mv zeiz ih zanc mbuo mangc jienv minc zinh nyei ga'naaiv. Mv maaih haaix dauh oix njiec buonv fai oix zorqv ga'naaiv jaaix daaih an jienv dongh mbuo hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv oix zuqc buov qui, oix zuqc mborqv waaic nzengc nyei dorngx. Laa^hapc ninh maaih nyungc hnyouv, ninh kungx jangx jienv gorngv nqa'haav hingv oix hnangv haaix nor. Norm hoc naaiv ninh mv funx gorngv maaih haaix nyungc longc jienv nyei aqv. Jienv nyei se yiem wuov ndaangc, mv zeiz yiem naaiv. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv, yaac maaih hnyouv sienx Tin-Hungh nor, mbuo mv mangc gorngv ih zanc mbuo maaih nyei ga'naaiv longc jienv. Mbuo yaac mv mangc piex mbuo ganh, weic zuqc ninh hiuv duqv mv dauh Ziouv se maaih hnyouv hnamv mienh. Mbuo mv dungx mangc piex mbuo ganh. Mbuo ganh gorngv waac daaih daanc mbuo ganh, mbuo ganh hemx mbuo ganh, mbuo ganh zioux mbuo ganh. Jiex daaih nyei sic meih zoux haaix nyungc gong, meih nyei gong maaih mengh nyei fai mv maaih, naaiv se mv longc jienv. Longc jienv se yiem naaiv mingh meih sienx haaix dauh, liuz meih benx haaix dauh nyei mienh. Da'baav mbuo m'sieqv dorn doic mbuo zoux nyei gong se mv zeiz haaix nyungc ga'naaiv gong, maaih mengh dauh mengh hoc nyei gong. Maaih deix zoux liangx zoux ndeic, zuangx ga'naaiv, maaih deix yungz jai yungz dungz yungz aapv. Da'baav yiem biauv mbienv deix naaiv mbienv deix wuov. Da'baav mingh tengx mienh fioux biauv, tengx mienh nzaaux yienv, tengx mienh dorh gu'nguaaz benx gu'nguaaz bou lo haaix. Mbuo m'sieqv dorn maaih ziex nyungc gong bun mbuo zoux, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc gong maaih mengh longx nyei. Nyungc baav gong mienh mangc faix, mienh mangc piex nyei. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo yaac buangv hnyouv nor, se mv zuqc gamh nziex, weic zuqc Tin-Hungh ganh mangc mbuo, mangc mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei sienx fim. Liuz bangc mbuo zoux nyei gong mbuo zungv haih fu-sux Ziouv. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo zoux nyungc-nyungc weic taaih Ziouv yaac weic fu-sux Ziouv. Mbuo zoux daaih weic bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh. Mbuo mingh caux la'benv yiem, benx ninh mbuo nyei bou, mbuo zoux nyei nyungc mbuo ziepc zuoqv nyei zoux bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh. Mbuo mv zuqc gorngv waac camv, mv baac mbuo zoux nyei sic bun mienh mangc duqv buatc, bun mienh zieqv duqv, bun mienh haih samx duqv cuotv nyei wuov nyungc wuov. Mbuo zoux nyei gong benx haaix nyungc mienh, jiex daaih mbuo nyei mengh hoc hnangv haaix nor, mv longc jienv. Longc jienv se yiem naaiv mingh meih sienx kaux haaix dauh, meih hiuv duqv nyei fai gorngv wuov dauh Tin-Hungh se benx lungh ndau nyei Ziouv, benx maanc muotc nyei Ziouv, benx mbuo baamh mienh nyei Ziouv, yaac benx dauh dauh mienh nyei Ziouv. Se gorngv Ziouv benx nyungc-nyungc nyei Ziouv nor, mbuo mv zuqc nzauh haaix nyungc, weic zuqc Ziouv ganh oix liuc leiz mbuo nyei maengc. Ziouv ganh hiuv duqv mbuo lungh ndiev ndongc naaiv jangv, ndongc naaiv hlo, ninh zungv hiuv duqv nzengc. Hnangv naaic mbuo mienh nyei maengc ninh gauh hiuv duqv muonc. Hnangv Ging-Sou gorngv taux Ziouv hiuv duqv mbuo. Ninh gorngv taux yietc norm norqc meix ndongc naaic faix, se gorngv Ziouv mv nqoi nzuih zungv ninh mv haih ndortv njiec ndau. Mbuo mienh nyei maengc se gauh jaaix norqc, norqc meix naaic, norqc meix nzin faix nyei naaic. Mbuo mienh se gauh jaaix. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo qiemx longc nyei haaix nyungc ga'naaiv. Liuz aeqv, mbuo nyei mba'biei ninh zungv saauv nzoih nzengc mi'aqv. Mbuo zungv haih zoux yietc diuh mba'biei baeqc fai jieqv. Mba'biei jieqv mbuo haih mingh nyiemc daaih nyei, nyiemc daaih bun ninh jieqv dangh, mv baac ninh mba'biei gorn da'faanh baeqc nor ninh baetv jienv cuotv ninh daaih mv haih jieqv. Fai zoux bun ninh baeqc nyungc-nyungc mbuo hnangv nor zoux naaiv ninh mv zeiz za'gengh zoux daaih hnangv Ziouv nor. Mv baac Ziouv gorngv mbuo zungv haih zoux mv deix jauv. Hnangv naaic mbuo gunv bungx hnyouv dauh Ziouv, lungh ndau nyei Ziouv, mbuo nyei mba'biei ziex diuh ninh zungv saauv ziangx nzengc mi'aqv. Ninh hiuv nyei. Hnangv naaic bun cing gorngv Ziouv hiuv duqv mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv, hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Ziouv ganh benx lungh ndau nyei Ziouv yaac benx mbuo maengc nyei Ziouv. Tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo orqc. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo maaih hnyouv gan Tin-Hungh, mv dungx guaix mbuo ganh nyei gong, mv dungx hemx mbuo ganh, mv dungx mangc piex mbuo ganh. Mbuo mangc jienv Ziouv, liuz sienx Ziouv zoux nyei gong, sienx Ziouv nyei ngaengc waac, caux jienv mingh nzipc Ziouv nyei fuqv, longc mbuo haih zoux nyei buonc gong, longc mbuo nyei dorngx weic taaih Ziouv yaac zoux Ziouv nyei gong oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex.